shukuru Mungu, wandru wadje wandisho shindwa, warudi washemeze. Bo fundi, izo ndizo ndrao, ukapvo emabaya ne makafa. Ewa, hauka ila mba stade yahatru yavumbulwa Maluzini. Wandru wadungo ndo ramba mpira reshinda, Komori raka hula pvasa rambilwa ngarishindao, rerendadje, rambilwa se karudo shindwa, ohatru, na djau, na djau, wadja wairende ya madjimbo, na ya bali, na ukufuru, na maaswi, baanda wandru wadja wandiso remwa redi tsena rindji harimwa la merde na ukufuru, na se ridjwandza rudo shinda. Watsoda warenge place apvaha wairende ya madjimbo, na ukufuru, na batali. Subhanallah. Izo, mimi fundi Djibril, ngamlaani. Heni ulo yapvo ulaani ngudjo ntsina j'aime yatre commentaire, mi ngamlaani. Sha itrendwa shinu. Que tesike pour faire bali la nuit de Tasua aux Comores. Mimi ngamlaani sha itrendwa shinu. Ya uka tesike, yareme bali. Owakomori wende watsanganyihe wanaume na wanawashe. Harimwa mvinyo. Na pvo ngamdjo kaze bali zuzo ukana mvinyo yapvo. Na wanawashe wendo wazingarina na wanaume, ngamdjuwe ke masiku yawo zina, nde zikofanyilwa apvo. Yewa, iyo karitsuha dalani, Wakomori ngaridjulanao. Mi ngamlaani. Haina mndru laani yapvo na zambe ya laani, ya pvweza hayi. Eka le bala Mngu lidja, Mngu nde udjuwa. Ah, si za isi ripvweza hatru. Haina ulaani na zilaani, mi ngamlaani. Hauka ngaridjoka concert hama ndizo pvoka zina zindji usiku. Bo fundi, iyo ngaridjulanao. Wanawashe wendji wenda apvo, wadjulana na wanaume apvo, wabalwa nda harimwa emavala, wabalwa ndo harimwa ze leteli, ngaridjulanao si Wakomori. Iyo mndru kana kauni hadaya, mi Mkomori ngamdjuweza ho Wakomori. Eka ngapvo concert na bali, yawo nde masiku wakofanyilwa zina Komori, hata ardhwi uyo yo ulemewa ha zina. Yo ulemewa ha zina. Yawo nde masiku wako unolwa mvinyo. Owendji wako ndo balini ho mvinyo, nde ko unolwa apvo mvinyo. Na ushamfu na ufisidifu. Haizo mi ngamlaani. Ya uka tesike. Yetsahu yaho wandru wadjoka hila. Wadjushiliye tumu ye dimanche yahe Tasua, ngondo wareme bali, na uheza, na uzina, na mvinyo, na bange, na ushamfu, tsilaani ze ndrongo izo. Ngamdjo emna pvwe wa mwiso ili ndjo uziya bo wakati usa wende mwindji. Tsilaani za tesike izo. Ngapvo wadja mi tsidjo ziziya. Mi hata mtsambiya washili na mudhisa ndo alo yiho, wakati nala pvo ndze nahende nakofanya muhadhara, wakaufanya bali, wakandza fanye bali. Ye ntswaidi ya Dhulhidji, no tsende tsiziya. Tsizingarwa tsikana bakera, izingarwa yi. Nambulwa nambulwe bakera, tsivurizwa pvondze. Mimi kadora mndru, mi ntsohenda ho turubeni tsende tsiziya. Tsizingarwa tsivurizwa pvondze. Mndru na uziso wandru wa mtsambiya washili 77 ya wambi. Utsamba fundi Djibril ngutso hamba ashe, mi tsidjo ishi, mimi katsikana mvutu djo iziya. Tsamba hu mdjini hatru mtsamdu ashili tsende, mama hangu Moroni, ze famiyi za Moroni, sha mbaba hangu mtsamdu ashili, mi mtsamdu ashili. Bahi mtsamdu ashili tsende, uziswa ndo mtsamdu ne washili wahambi, ntsende mimi. Pvwana wone bali yandzo ifanyiwe usiku wa idi wa Dhulhidji, ndjamba mahadisi basi. Sha tsitowa darasa tsende ho turubini. Tsende tsamba ketsufanyiwa. Tsende tsika ho turubini tsikantsi. Tsamba kapvatsu remwa bali hunu ye ntswaidi ya Dhulhidji. Na muzise. Nitsudo kapvo ngamwambo bahi, sha mi henda turbine, tsiho turbine, tsamba kapvatsu remwa bahi. Na mi pvanu, ketsu remwa. Tsidjusiwa ho turbine hama mwana mtiti tsivurizilwa pvontsi. E mashababi wandjusa, wanlatsa pvontsi, wanivuriza. Ye bakera ipasulwa. Mwenyezi Mungu hapve hale baya usiku wo mtsamdu. Upepvo, mvua, le gari la bali ye ma DJ liusima. Kalidja heya pvo dju tsena. Pvandza usiku wa hata leo, kalidja dju hapvo tsena. Le gari la bali ya ye ma DJ, wakaudja reme bali, liusima ya washili. Uzisa. Lila Moroni, lila kwamba ningalisi, liwaswili sima, kalidja waswili Mtsamdu le gari la bali ye ma DJ. Uzisa wandru wa Mtsamdu ya washili, ngwaona mongo yapvo ngwazidjuwao. Le gari kalidja waswili. Liu limenya haka lidja lekeziwa ndo lapitali. Uzisa wambilwa, ye mvua inyi Mtsamdu ya washili na upepvo basi. Kedjanya ye tsinkudi ye mvua. Kedjanya ha senje ye mvua. Yapvo izo ntsuambe uka ngamdjiswifu, sha ngamwambo ho utukufu wa Mwenyezi Mungu ni muaminio. Ngamwambo ho utukufu wa Mungu ka yende kun fayakun. Yende mwenye ufanya izo yandzao. Izo namba uzinu za hahe. Yende mwenye uzimilia ya zidafi. Uzise kudjwambilwa ha senje mvua kedjanya, itsinkudi kedjanya, itsonya Mtsamdu na upepvo na tsidjidje, bayana mashaka le gari liu, uzisa ze ntsu izo zadunga apvo. Ze ntsu zadunga apvo indi, le bangwe liu, liu no wandru wakandza wahe uzisa. Nde ze ntsu izo, le bangwe la mdji liu. Nde le bangwe la mdji. Wandru ngwandzo watre beto na indi, wadungane le bangwe kamili. uzisa wambilwa ze ntsu za dungao. Watsohuwa nele bangwe, piya bangwe li uwontsi, domo lapitali, waunele bangwe, domo lapitali. Bahi randzo wakati we mashababi wao. Wandiso stehi fundi, wedunga ze darasa zahangu. Wakaudja hemi ndo hata Moroni harimwa emihadhara. Uzisa ngodjo wambia. Randzo usiku we majeni wao. Wandiso dunga ze mihadhara zahangu. Wakahundunga haina mahali. Randzo usiku wamba tuba, ritubia. Tuba, karina uziya tsena. Eka fundi hudja hamba riziye sitsoziya. Randzo usiku wamba kweka hudja hamba riziye sitsoziya. Wandiso ndunga. Hemi udja harimwa emihadhara wedjadja. Na wondo wanidjusa wanivuriza. Pvontsi, sha randzi waona izo, wamba toba, ridja tobo hamu. Basi. Haizo, tsikandza nitowe na exemple mtiti wokana, mimi ntsina zofanya. Sha eka tsikana zofanya, tsidjo iziya, ye ndrini ya tesike iyo, kayidja djofanyiwa ye masihu yahe taswa. Eka tsika sur place, kayidja djofanyiwa. Bofu, kayidja djofanyiwa. Tsidjo ka, ndapvo ntso sur place, sha eka tsika sur place, tsidjo henda. Bofu, mimi kadora mndru. Iyo ndo ngwanidjuwa, tsidjo henda. Tsidjo henda, usiku wahe fête yahe miziki, yakaziwa pvala biki, nde mashanteri wahe dunia, ntsokaza mhadhara wadjao, tsimenye. Na muzise dunia ngwadjo wambiani. Wandru wende pvale, wende waheze, wamba ashika ritsuka na darasa rende harimwa ndrini, waroha pvo biki, wadjo wadjao, yadjao idja ya hata ze pare zidjaya. Na muzise, wandru wafikiri kamba fundi Djibril we mndru utowa darasa Facebook, mimi fundi utowa darasa rangu hale. Umsiri djuwa djumwa Moroni ze tafsiri za Kur'ani na kautowa iwo Misiri na mihadhara Komori. Bati fika pvanu ye Facebook, izo tsandisa hale. Utowa na uhutubu wo Misirini na izo. Uzisa ngodjo wambilwa zo, subhanallah alazim. Tsikazo muhadhara uzisa wa Komori ngo ushahida te video ngizo ya. Tsikaza muhadhara wadjao. Wona mbilwa ngapvo fête ya miziki na utshafu pvo biki, ntsokaza muhadhara wadjao. Owandru waroha hula wadja wadja. Ye imenyeha. Ye concert imenyeha. Uzisa wa Komori wahambi wakati nakofanya mihadhara, ze concert izo piya zikazifu Komori. Ye ma DJ wao piya kapvatsi akaudisa. Hata wanga wakauniyenga wakahundea. Bofu uzisa. Izo ntsudjiswifu. Na muziso wa Komori wakati nakofanya mihadhara hangu Komori, ye ma DJ wao piya wakawahisa ho midjini. Kudjaka hwishiya ma DJ ho midjini. Kudjaka hwishiya mabali ho midjini. Izo zikazifu wakati nakofanya mihadhara hangu Komori. Ye ma DJ wao emrondo mahala ende afanye miziki. Hado ambilwa, rangu fundi Djibril hadja kapvatsi za ma concert hunu sha wendza. Uzisa ngodjo wambilwa zo. Tsiriziye mihadhara tsiroha, ngeze concert izo zikauredjei. Ze concert izo zikauredjei. Ze concert izo zikauredjei, sha ra ili nakofanya mihadhara Komori ne ndjo midjini harimwa ze terrain. Ye ma DJ wao wakaudja harimwa mihadhara. Ro wanashe wakauheze madjimbo wao. Ze amfaita. Mdungo mwishiya. Amfaita. Wakati wo piya wakaudja harimwa muhadhara wahangu. Wadjao. Amfaita kahudja. Waziya. Ze tsi piya wakawaziya. Wao wakawaziya ze ghanima, wakaudja harimwa mihadhara hangu. Ye ma DJ wao piya mdungo waishiya wakawaziya, wakaudja harimwa mihadhara hangu. Ze concert izo zikaziziya Komori, wakati nakofanya mihadhara Komori. Izo ntsuzamba hayi hanyo, sha izo ngizo tarehi, ngizo shahidi hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Izo ngamshuku wakati nakofanya mihadhara, ze kontineri za mvinyo, izo zikazibalwa. Usiku zabulwa rifanya maandamano tsi dzubo pareni, tsi balwa Komori dzubo pareni. Na muzise ba ngizo apvate harimwa ze ma journalistes ndziwao. Ze kontineri za mvinyo zikazibalwa Komori. Ye mvinyo ika touristique, ika le Moroni, harimwa le te. Bah! Sha ze kontineri za mvinyo za Komirani, zikazibalwa. Wakati nakofanya mihadhara Komori. Kawadjaka kontineri, ze kontineri zaka tsidji Sigarali, tsidji Zilimadju, tsidji Ndahupvini, tsidji kule. Haina kontineri yakauhuza mvinyo, izo zikazibalwa ze kontineri izo. Na muzise ngizo yapvo tarehi, Mwenyezi Mungu nge shahidi nguzidjuo ze habari. Zikazibalwa ze kontineri izo. No usiku zabulwa, ridzubo pareni rifanya maandamano. Tsidzubu tsibalwa wa Komori na mvua, rifanya maandamano, ridizibalwa ze kontineri izo. Yapvo Mwenyezi Mungu nguni wono nge shahidi. Haizo, yapvo mi ntsudja Facebook pvanu ndje nambe ndrongo. Uka pvanu ngutsodja towa darasa Facebook. No, no, itsi darasa Facebook. Ngamwambo apvasa rilo Facebook. Sho wakati naka Komori ho shiwandzani, Wakomori waziwono he matso hawo. Wakomori waziwono he matso hawo, hauka ndjaka ukubali mzaha, rihimiliya edini ya Mwenyezi Mungu yinu. Ngapvadjo hudjo wakati, haina ndrongo ngizo no wakati wahazo. Sha tsikandza nesheleze yapvo atsidjoka mrupva namba, fundi ngutsotowa zibwibo yalo Facebook, ashe, uzisa ngodjo ambilwa, wakati nakofanya mihadhara Komori. Eka wakauona ze twarabu zinu. Ye fidjo he matwarabu mendji mendji yanu, kadjakaya, uzisa ngodjo ambilwa. Twarabu, ze twarabu zindji zindji zinu, wakati yo zikazifu. Concert, izo zikazifu, ze concert izo. Zifu. Enu wakati nakofanya mihadhara iyo. Haizo Mwenyezi Mungu nge shahidi. Hayizo pvanu ndjadja pvanu ndjini mwambiyeni Facebook, sha izo tsizifanya sur place. Sha wakati ngaudjo hudja, apvo kazidjahisa, kazidjapvira, sha ngazidjo hudja tsena, insha Allahu Taala. Wakati ngaudjo hudja tsena, kapvatsi zishindao Mnyezi Mungu. Wakati ngodjao, ridjo uziya ze batani za heze bali izo. Wakati ngodjao, ridjo uziya wo ushamfu no ufisidifu. Wakati ngodjao, ridjo uziya ze conteneur za mvinyo izo ne le bange ilo lizilo. Wakati ngodjao, zidjo rudi zizilo. Ngodjao, ngodjao. Ngasina twama pvo Mngu udju wala karitsina harara. Wakati ngodjao, tsena ngodjao. Ngaridjo uziya ze batani izo. Riziziyo mwandoni, ngapvwadjo udjo wakati ngaridjo uziziya. Ngasina twama, ka ngasina mo, ngaridjo uziya ze batani izo. Wo wakati radona ze ndziya zedjaya wanawashe wepva mahijabu mo ndziyani, ngaudjo uredjeyi. Wakati wo ngaudjao, uziswa kata ya ze mihadhara, ze ndziya zika udjaya wanawashe wapva mabwibwi na hijabu mo ndziyani, heni mndru ngono wanawashe wapva ze hijabu, wala Mbadjini, wala Mahame, wala ngwapvira nao, wala ngondo harimwa muhadhara ulonda hupvini ze ndziya zika udjaya wanawashe waka upva yandro, waka udjisitiri, uzisa, ngazidjo uredjeyi ho handza hi Rabbal Alamin. Ngasina mo, ka ngasina mo, ngazidjo uredjeyi ho handza hi Rabbal Alamin. Watukufu, ha utimizi ngamdjo ziya pvanu ya ukana, tsiwahitsi dji concentré haku, uka inde dini ya Mungu, ndo usilamu wa Mnyezi Mungu, nde dini yahahe, ha uziya uka renge daka zindji ridépenser, hata rifanya lera mbili plus na iho, ngamdjo unisamihi, ze ntsiku zinu, Mnyezi Mungu nariauni, inde ya mwiso, Mungu arisitiri, haina mndru udjo sitiriwa o mwezi unu, no mwaha unu, nashukuru Mnyezi Mungu. Hauka ze ntsu zinu, o wadzadze, ngapvo watsungo djitowa hayani, na wababa, ngwazinao dansi za udjufumo, we filme wa wetilwa Facebook, wandru we watsesheya. Zitsihundre mndru, zitsihundra te adui. Eza hundro wa Komori wo mwaha unu, haini usiku radjuwa ngatsungo ona wadzadze, wazinao dansi za maajabu watilwa Facebook, wadzadze walala pvontsi ngwatapalao, wala ngwadjizinisao tsidjira ndedje, wala ngwazinao dansi za udjufumo, watsingo tseshelwa harimwa e duniya. Na wababa, wapvaya djuba, wazinao dansi pvoko kazidja paro oneha za udjufumo, wetseshelwa harimwa e duniya. O mwaha na wende urirentsi. O mwaha na wende urirentsi. O mwaha wadzadze hatru watsingo oneha wadjufumo harimwa ze télé wetseshelwa. O mwaha na wende urirentsi. O mwaha wanashe hatru watsingo oneha kaseti harimwa e duniya wetseshelwa. O mwaha na wende urirentsi. O mwaha wababa wa Komori watsingo oneha kaseti wetseshelwa Facebook. O mwaha nda unu na wende urirentsi. Eka ngamwonao ze habari izo namwambe inna lillahi rajiun, wo mswiba, bofu inna lillahi rajiun. Eka ngamziwonao ngamdjo namba ka bofu c'est vrai ngariziwonao. Ngotsoona wanashe ngwazinao dansi ya maajabu, wadotseshelwa harimwa e Facebook. Wono wanashe wadjuhari wala ngwao mashuhulini, wandisa dansi ya maajabu ya udjufumo, aljununu fununu. Udjufumo uha qualité, na unu udjufumo. Udjufumo tsi mpaka mndru afuwe bwe. Udjufumo tsi mpaka mndru yadora mawe. Unu udjufumo. O Wakomori udjufumo usa udja. Aljununu fununu. Unu udjufumo. Ho mndru enda adotseshelwa harimwa e Facebook na duniya. Yola mdzadze ndopvi. Unu udjufumo. Yola mbaba ndopvi. Ola mdjomba fulani nde ufanywe batanila. Unu udjufumo. Mdjomba kamili atseshelwa Facebook. Mdzadze wa kamili adotseshelwa Facebook, yatilwa harimwa dansi za maajabu na dansi za udjufumo, aljununu fununu. Udjufumo uha qualité. Mnyezi Mungu narisitiri watukufu wakati wende mwindji. Haina mndru yadjo usitiriwa o mwaha unu, wo Mnyezi Mungu hamsitiri. Haina udjo sitiriwa o mwaha unu, wo Mnyezi Mungu hamsitiri. Mungu narisitiri. Mungu narisitiri no udjufumo wa makusudi. Wadzadze wa kamili watsungo djuha mo waendeswa harimwa e duniya na wababa kamili wadjuha mo dja, waljununu fununu, badi udjufumo uha qualité. Subhanallah. Mnyezi Mungu narisitiri sontsi piya rihifadhwi. Mnyezi Mungu narinike za kheri, ngamdjo urisamihi tsirenge wakati mwindji, hata ridépenser renge lera 2 na 40 minutes za kamili, izo lera ndraru za pvuza, namnisamihi, sika rudo fanya wakati unu sha leo, riho murandisa na kabula, o wandru waho muhudja, ze ndrongo ika ubidi rifanye, sha maudu ngarudjo pvunguza ze minutes, rifanye hama de namna rahamba, 21 heures juste, riziye 23 heures, ngaridjo uka pvadzima na suratu Yasini, ridjuwe ze habari zahe Yasini, ne ze secret zahe Yasini, ze aya zindji. Tsiparo mwambia ne tafsiri, sha maudu ngamdjo udjuwa secret mwatsuzidjuwa, Yasini maudu ndapvo mdjo udjuwa ze habari zahe suratu Yasini, ngaridjo uziona maudu, inshallah taala. Ha utimizi nitowe Fatiha, ngamweshelezizo, haina wandru walona msihiri uwahwao, wapvuza matériel, ngwadjo udjuwa wanere message yahe mafoto yaho msihiri niwone, nidjuwe matériel yapvuza, ili ridjo wasaidia e matériel, hauka ngamina wandru wa heri na wadzadze wendji, wanambia ukana rangu maudu samedi, uhondra ye lundi ridjo ufanya ye dua yahe Tasua ne Ashura, hauka ze dua yahe Tasua ngaridjo ufanya ye dimanche ne lundi, Tasua ne Ashura, ngaridjo watolea fatiha, ngapvo wadzadze wendji wandjuliza ukana ngwandzo wa participer ze matériel, wakaulinda le 5 lidje, ili walipvwa mna hindru, ili wadjo participer harumwa ze matériel zahe misihiri. Haizo, ngapvo wadzadze wandjuliza uka bo fundi, maudu samedi uhondra ye lundi, ngwandzo wandjiyo harimwa zila fatiha zahe tumu yahe Ashura, idjo uka ye lundi, ye tumu yahe Ashura, haizo wanambia uka ngwandzo wadje wa participer harimwa ye sima. Yapvo tsikandza ndjulize, o wandru walo ne misihiri ho midjini hawo, yandiso wahwa, yapvuza sima, au ipvuza mtsanga, au ipvuza zuma, wanere ye mafoto yaho msihiri, au ye madrasa, uka bo fundi, o mdjini hatru ngasina madrasa, sha na wanere mafoto niwone ili nidjuwe ye mba ndri yapvuza. Ngarandzo ila yandiso wahwa, wanere ye mafoto, uka inu madrasa bo fundi randiso waha iwaswili djau, ripvuza sima, hau mtsanga, hau briquet, hau unu msihiri ho mdjini randiso waha, na wanere. Ngapvo wananyasi wa ho mdjini, ula dzahani la Hambu, amfikiri dzahani la Hambu, dzahani la Hambu, Dzahadju la Hambu, amfikiri Dzahadju la Hambu, tsikatsamba Dzahadju la Hambu, ngapvo wanerea habari za iho, otwandza matériel Dzahadju la Hambu, ngapvo na wasatse na wanerea, sha tsidjo handza, nerewa pia sa ndzima, ile kale beni ngalirohao, lirohe lido dzubisa le continue. Shele ba ngodjo apvaha ika mdru adjiri beni, wandru ngwalipvo mapesa mendji ye pétrole, essence iheya, yapvo tsidjo tsaha, tsina udjuwa nitowe beni, hwenda mahala hudzima, yapvo ngarandzao ye mabeni yawe ka ngarohao, yaani le beni lido dzuba, lidzubise, li continue, lidzubise, eke lila. Shele ba karenge beni lende Mbadjini, mahala hudzima, ngaridjo ula perte swafi, ditsena djeri libaliye, lende mdji wa sa tsena, apvalo mdji ula ripviri, ngeri kahenda hula Mbadjini, au ripviri hwenda Hamahame. Haizo ridjo tsaha rerewa ye misihiri iyo, ne mafoto ili riwone ridjuwe, ike sima ngendao, riwanike uka na mdzubise hunu toni fulani, hula toni fulani, hula toni fulani. Eka ngendo hula na mdzubise iho zuma fulani, ye zuma hula fulani, ye zuma fulani, esheleye ba karina udjuwa rido pveha mdji mdzima, sa ndzima ye beni, ngaridjo urumia mapesa mendji. Na rila muhererewa rifanye calcul, ritowe mabeni ya huleze matériel izo sa ndzima, inshallah taala. Yo ndo nakandza neshelezeze, haina mdru ikao ho mdjini hawo ngwaona msihiri wo haupvuza matériel, au madrasa nge wo haupvuza matériel, wanere mafoto ili nitiyo harumwa ye liste yaho wandru ridjo ka wapveshea. Nano wandru ikao wadjitoleya ili wa participer ze matériel zinu, no wandiso participer, nano wamba maudu ngwadjo participer, hau ye lundi, inshallah taala, uhondre lundi, ngwawatine djitihadi ishile wa participer ze matériel izo, rende ratimizi ye misihiri ya Mwenyezi Mungu ho midjini ne ze madrasa, hautimizi mtsidiwaze wala wandru waka wanambia ba ntsuweshela ntsina ze numéro zahao, sha waka wandjuliza uka ngwandzo wadje wende umra o mwezi wa décembre, wapveze wani contacter, ili ze ndrongo zahao zifanyiwa pvasa, ngwadjo ulipva rahisi ho agence ye Turkish Airline, tsi bahi ngedjo uka swiri, watsimidze après, idja ketsi swiri, nano wakati wadjo hundre nafasi après ngedjo uka hali, raha neze nyakati zontsi pia uka iyo nde vacances ya décembre. Wani contacter haraka, ili wapveze wafanye billet hao wakeniyo ho nkodeni randzi ndapvasa, ili wake tranquille, wangu nke tranquille, watsudjo amba ukana fundi hawatrahi, hawarantsi, hawadja wambe agence wawaheziza ye billet ngiyo hali décembre, ili wake tranquille. O wakati unu pvatsu sisi rike tranquille, tsidjo hundrana na problème. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, narinike za baraka na maesha mema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا وسهل لنا جميع أمورنا إنك بالإجابة جدير، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، واستر عيوبنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.